wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibta anna ashabal kahfi wal raqim min ayatina ajaba. Sadaqallahul aliyyul azim. Hari ini adalah merupakan Sayyidul Ayyam, penghulu segala hari, di mana pada hari ini menurut para ulama adalah merupakan satu hari di mana Allah Subhanahu wa taala akan memperjumpakan kembali Nabiullah Adam dan isterinya Hawa setelah sekian lama berpisah, sehingga dinamakanlah hari ini dengan hari Jumaah. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari menjelaskan tentang beberapa riwayat tentang membaca lafaz Jumaah, Jamaah dan Jum'ah. Ketika pada masa jahiliyah, orang jahiliyah menamakan hari ini dengan hari Arubah, bukan dengan hari Jumaat. Hari Jumaat termasuk sebuah hari di mana kelak di akhirat, menurut pendapat jumhur para ulama, akan dinampakkan zat Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman di dalam syurga. Kelak di dalam syurga, sebagaimana dalam pemahaman ahli sunnah wal jamaah, kepada orang-orang yang beriman akan diberikan nikmat yang seagung-agung nikmat, yang merupakan ru'ayatullah. Kita akan diberi izin untuk melihat Allah Subhanahu wa taala. Izin untuk melihat Allah Subhanahu wa taala terhadap orang beriman adalah pada hari Jumaah. Termasuk di dalam kitab I'anatul Talibin juz yang kedua, dalam penjelasan bab Jumaah disebutkan bahawa hari Jumaah merupakan sebuah hari berdasarkan hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Fiha sa'atun, di dalam hari Jumaat ada sebuah sa'ah, ada suatu waktu di mana seorang mukmin apabila berdoa pada hari tersebut, Allah Subhanahu wa taala tidak akan menolak doa orang tersebut. Imam Nawawi rahimahullah dalam beberapa penjelasan beliau lebih cenderung bahawa yang dimaksud dengan sa'ah yang ada pada hari Jumaat, waktu yang ada pada hari Jumaat, di mana pada hari itu Allah tidak akan menolak doa seorang yang beriman, tentunya dalam konteks doa yang bagus. Menurut Imam Nawawi, beliau lebih cenderung kepada waktu itu adalah setelah solat asar hingga menjelang waktu solat maghrib. Ada sebuah waktu yang mubham, sebuah waktu rahasia, di mana pada saat itu kita disunnahkan untuk berdoa, yang apabila kita berdoa Allah Subhanahu wa taala tidak akan menolak doa kita. Jemaah rahimakumullah, sebagai nasihat singkat, dalam kitab Hasyiah Tafsir Sawi juz yang ketiga, dalam menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala surat nomor 18 dalam Al-Quran, iaitu suratul Kahfi, yang terdiri dari sebanyak 110 ayat. Pada suatu ketika, 3 orang dari pendeta Yahudi datang ingin menguji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan harapan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa menjawab, memiliki jawaban terhadap ketiga pertanyaan tersebut, mereka tidak yakin bahwa Muhammad atau Rasulullah benar-benar utusan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, apabila ketiga pertanyaan yang dilontarkan tersebut tidak bisa dijawab oleh Nabi, maka mereka juga tidak mengakui kerasulan dan kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka membaca tentang Ashabul Kahfi, tentang 7 orang pemuda yang berselindung, bersembunyi di dalam gua, yang mempertahankan imannya kepada Allah Subhanahu wa taala, yang diistilahkan dengan Ashabul Kahfi. Kisah tersebut diceritakan dalam Taurat, sehingga mereka ingin menguji Rasulullah jika memang beliau adalah benar-benar seorang Nabi Rasul yang diturunkan kepadanya wahyu oleh Namus atau oleh Jibril, dia pasti tahu kisah tersebut. Atau setidaknya Jibril
pasti akan menceritakan cerita tersebut kepada beliau. Yang kedua, mereka bertanya kepada Nabi hakikat nyawa atau ruh. Kemudian mereka bertanya tentang Dzulqarnain, seorang raja yang mampu menaklukki dunia. Rasulullah SAW dikarenakan belum mendapatkan informasi tentang hal tersebut, beliau berkata, baiklah, saya akan menjawabnya esok hari, sesuai dengan kebiasaan yang dialami oleh Rasulullah, bahawa apabila ada orang yang bertanya kepada Rasulullah, biasanya dalam selang waktu beberapa hari, Jibril pasti akan datang untuk memberikan jawaban dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi pada hari itu, pada saat itu, dalam sebuah pendapat disebutkan 18 hari lamanya wahyu itu tertahan, artinya wahyu itu tidak turun, sehingga membuat orang-orang munafik yang ingin menguji Rasulullah SAW dan orang-orang yang disematkan dalam hati yang kekufuran merasa bangga dan senang kerana Rasulullah SAW tidak bisa memberikan jawaban. Ini membuktikan kebenaran bahawa beliau benar-benar Rasul, kerana beliau tidak menyampaikan sesuatu sesuai dengan nafsunya, tetapi merupakan wahyu. Ketika diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala suratul Kahfi, di dalamnya termasuk ada satu teguran dari Allah kepada baginda Nabi, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Sekali-kali jangan engkau katakan aku akan menjawabnya besok, melainkan katakanlah insya-Allah. Di sinilah lahirnya pensyariatan mengatakan kalimat insya-Allah. Yang ingin saya sampaikan adalah dari ayat 9 sampai ayat 27 suratul Kahfi. Di sana dikatakan bahawa am hasibta anna ashabal kahfi warraqim min ayatina ajaba. Am hasibta. Kalimat am dalam ilmu gramatika bahasa adalah merupakan istifham. Am hasibta. Apakah kamu menyangka? Tetapi di sini kalimat am istifham ini bermakna nafi ataupun nahi. Am hasibta. Sekali-kali jangan kamu menyangka dan mengira bahawa anna ashabal kahfi, bahawa kisah pemuda-pemuda yang bersembunyi dalam gua, warraqim, beda pendapat para ulama tentang apa itu raqim. Di atas pendapat yang kuat, raqim adalah merupakan lempengan batu, yang pada lempengan batu itu tertulis nama-nama pemuda-pemuda yang berselindung di dalam gua tersebut, yang dibuat tidur oleh Allah Subhanahu Wa Taala selama 309 tahun lamanya. Artinya, am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajabah. Jangan kamu menyangka bahawa kehebatan Allah, kudrahnya Allah, keajaiban kudrah Allah Subhanahu Wa Taala hanya sebatas mampu menidurkan pemuda 309 tahun lamanya di dalam gua. Tidak. Itu hanya secuil, itu hanya segelintir dari kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya, kekuasaan Allah, kemahasempurnaan Allah, maha kudrahnya Allah tidak terbatas kepada hanya mampu membuat tidur pemuda tersebut dalam gua selama 300 tahun lama. Itu hanya kecil sekali. Makanya banyak sekali dalam Al-Quran yang mulia kita dapati ungkapan min taba'id, misalnya yang diulang-ulang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat Ar-Rum, wa min ayatihi, sebagian kecil di antara sekian banyaknya tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, sebagian kecil di antara sekian banyaknya tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Segar dalam ingatan kita peristiwa Isra Mi'raj yang dilukiskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat Al-Isra, surat Bani Israel, ayat pertama, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina. Ingat kembali, min ayatina. Diperjalankannya Nabi SAW dari Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa, kemudian dibawa naik ke Sidratul Muntaha, kemudian turun sebanyak 9 kali ke langit yang ke-6 berjumpa dengan Nabiullah Musa, kemudian turun kembali hingga ke bumi. Perjalanan yang hanya memakan waktu kurang dari 4 jam menurut Imam Jamal, dianggap oleh Allah Subhanahu Wa Taala min ayatina, yang diperlihatkan kepada Nabi min ayatina, hanya sebagian kecil di antara sekian banyaknya tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka daripada itu, saudara-saudara rahimakumullah, jika kita mengakui bahawa Allah Subhanahu Wa Taala Maha Agung, jika kita mengetahui bahawa Allah Subhanahu Wa Taala Maha Sempurna, yang tidak ada yang lain satu zat pun yang berhak untuk dijadikan ma'bud, jadikan sahabat, jadikan mitra,
jadikan tandingan Allah Subhanahu wa taala. Jika demikian adanya, mari sama-sama beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh ada unsur-unsur kesyirikan, tidak boleh ada unsur-unsur yang lain daripada mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Hadapkanlah ibadah hati, jiwa, raga kita hanya kepada Allah yang Maha Suci, hanya kepada Allah yang Maha Sempurna, dan haraplah balasan ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha Agung, Allah yang Maha Sempurna. Kepadanya lah kita bersimpuh, kepadanya lah kita memohonkan ampunan, memohonkan pertolongan, karena hanya Allah Subhanahu wa taala yang mampu memberikan yang terbaik untuk hambanya, tidak dari yang lain. Maka jangan pula kita berputus asa atas berbagai macam penilaian orang terhadap apa yang kita lakukan, karena yang paling penting adalah penilaian Allah Subhanahu wa taala kepada kita selaku hambanya. Nasihat singkat inilah yang dapat saya sampaikan pada kesempatan hari yang berbahagia ini, yang merupakan hari yang mubarakah, hari yang begitu berbarakah kepada kita orang yang beriman. Bersiap-siaplah, bergegas-gegaslah, karena dalam kajian ilmu fikih disunahkan kita berpagi-pagi untuk datang ke masjid pada hari Jumaat. Datang ke masjid, memperbanyak solawat, membaca suratul kahfi. Kalau tidak kita baca di kala malam, bacalah di kala harinya. Disunahkan memendekkan kumis, kemudian membersihkan badan, memakai bau-bauan, memotong kuku, kemudian memakai pakaian yang putih, kemudian memakai imamah, sorban, kemudian berjalanlah berpagi-pagi ke masjid, memperbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena hari ini merupakan hari raya kita. Karena hari raya yang pertama adalah hari Jumat, kemudian hari raya Aidil Fitri dan hari raya Aidil Adha, dan hari raya yang paling hakiki adalah hari di mana kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala kelak juga akan terjadi insyaallah pada hari Jumat menurut pendapat yang dipaparkan oleh para ulama dalam kitab-kitab mereka. Selamat beribadah. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih banyak atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kejanggalan, kesalahan dan kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.